done know, it's your girl Latonia, and mi deh back again with another video. And I have visitors today. My cousin. Say your name. Keisha. So you just say. Alright. You don't know Tamar. And, oh, Shade, yuh nah show yuhself? No, mi just So basically, video we a go do today is a truth or drink video. Yeah. Truth or shot. But before mi go inna di video, guys, welcome to all my new supporters. Welcome to di one dem weh deh a long time. Yeah. And if yuh nuh subscribe yet, just hit di notification bell and hit di subscribe button and leave a comment if yuh can. Yeah, so let's get right into the video. Alright. So, Shade Royalty is here and mi a ask di question dem. Start over back then? No, sir, no, sir. That good. Yuh nuh haffi organize. It alright, so. Yeah. Mi go with one, I go with one. So, it alright. Dem have dem shot glass and dem have dem white rum. Let me just take a cup. Guys. Yeah. What man? No, take a cup, yeah. With this. So the first, see flask are my people. Yes. So the rules are, mi a go ask some questions, and if dem feel like the question too personal, dem take a shot. And the first question is, question go fi everybody. Yeah. Have you ever? Yeah, we lollipop. No. And dem haffi answer the question. Have you ever been arrested? Yeah. No. No. Me. Never get lock up yet. Have you ever had a threesome? No. Maybe. No. Maybe. No, mi never had threesome. Okay. But I would like to. A joke. What's your phone number? What? Yuh nah go tell mi? What's your phone number? Truth fi mi too. 990. Hey, phone number. Okay, just tell dem any number, 'cause mi nuh waan take it. No, it have to be a real number. Number. Yeah. It's truth or dare. Truth or drink. 990-3949. And that a your number. My number. Mi call him number. Drink same, I call another thing. Yeah, a mi number. Nah lie. I say him number start fi true. My number. 990. 631. Case a lie. 49. Case. Yuh haffi take it. Case a yuh haffi drink. No, mi a tell mi number. 451. I know that a your number. Yeah, yuh want the wrong number, Miss King. Yuh drink that. Case a lie. Drink that. Alright, number, mi seh. Yo, yuh nuh take nothing. Yuh shoulda full the cup. Miss King did waan take a shot. Where is the grossest place? Yuh know what? Where's the grossest place you've ever had sex? Why? Jeez. I wanna talk, yuh know. So take a shot. I talk. Grossest place mi ever had sex. No, I hear. Yeah. No, I hear. Yeah. Nah. Mi never know sex grossest place more than pon the ground. Pon the floor, yuh know, I take pon the floor. Remember, yes, I had the shot. I feel like yuh seh I tell from the game start. A shot that? It mix. Nah, man, please. Guys, she dilute the rum. Yuh did take a shot on the tell the wrong number? No, mi tell the number. She tell the number. What your number? 419. Mi boy. Yuh nuh call that a number. Yuh nuh call number. Yes, sir. If yuh know mi tell out your number. Ah, that a mi number. Yuh know how mi have the number. A one number yuh have. See, shot a fi the number deh. So that mean yuh have to lie. Take a next shot. Yuh go tell lie, take a next shot. No joke. No, brother, rum strong, man. Which rum strong? Strong. Come on. Yeah, it's sweetie. Mi have to suck. A who that? It's a peeping Tom. Oh, it's DJ. Come on. Mi talk, mi laugh out today. All of the days, come on. Alright. Hey, yuh gonna cut out dem part weh mi a giggling every day. Make Saskia make everything stay. Alright, so what is the biggest age gap you've had with a partner? 105. Age gap? Yeah. Yeah, the dance one for, oh. Di purse a 105 euro. And mi go pon him. Yuh lie, yuh lie. Ghana? Yuh lie. 32. Yuh. Dat a di age. Age gap, alright, mi nah go really. A joke mi a. Alright, it big. Take a shot. No, mi take. Take a shot. No, nuh take a shot. Yuh can tell yuh answer. Watch him, watch him. Biggest age, 66. Okay. 60 what? Kiss up. A joke mi a mek, man. Take your shot. Mi put here 50. No, mi nuh never. Mi still a 60. A pure lie, mi still. 35, 35. 35. No, pure lie she a tell. 66. Dem gone a 50. No, sir, mi take a shot. Mi take a shot. She shot up take a she lie tell. Yuh a liar. Yes. Any how much lie yuh take, a dem amount a shot deh wi fi take. Yeah. Amount a lie yuh call out much number the one. Come, come. Oh my God. Come on, shot up the thing, man. Wait. No, wait for what? Mi take mi shot, come and answer. Mi the answer that weak. Jesus. Would you hook up with people man or woman? What? A why yuh deh ask wi seh Shade? Mi take people man and mi take people woman straight. Watch your boy look. Goody, goody. No, sir, mi take dem. And this Elvis one. Tamar, yuh throw people property, Tamar. Yeah. Yuh coulda ask di man dat. Send a woman and yuh man come. A joke mi a mek, mi nuh do woman, but mi do man. Send a man come. Yo, she did both of dem. She terrible. A so deh somebody let out. Come, come, get the next question. What kind of porn do you search for? What kind of what? Porn do you search for? Mi nah tell no lie. Kes, I tell no shot. Kes, no, no, one time you about three time now. Wait, hold on. A one of this she been a sip. A soda. One long time, a soda did in there. No, soda and rum. That is nothing. True. No, yuh nuh fi throw no, a rum wi a drink. A pair of share. Raw rum wi a drink, so yuh a drink soda and rum. Alright, see it then now. Drink him and see. No, but just take one shot for yuh know, so mi nah go show dem one now, 'cause mi nuh want to discriminate mi and dem thing deh. What question again? What kind of porn do you search for? Mi still nuh shot. Just answer the question. So when mi cannot answer, mi can shot. You search it all kind of porn. Gay porn, British porn. Man gay. Sorry. Sorry. I'm reaction. Rum a bun up mi gut to raw. Couldn't believe me. Why mi search that girl? You just answer the question, but you still a take a shot. Mi still a take shot. What kind of, you watch? Guys, Miss Chin. No, mi nuh watch no gay porn, a lie mi a tell. You watch gay porn? Mi watch Mandingo. Can you say? Oh, you said big, big one dem. Big, big. Mandingo. Yeah. Long as the girl have food and the man a fuck her, that's fine. When mi did younger, mi used to have him phone and something, used to give me phone. You nuh watch lesbian porn? Yeah. Lesbian porn nice. Like, mi like dem, mi like dem. Except when they use the ties, mi nuh love watch lesbian porn with the tie. Can't say no shot. Mi take care of the man. And him nuh move. Oh, no, if I next question, if you say a sip, Miss Chin, Miss Chin drink coffee. Have you ever hooked up with a stranger? Hooked up mean can mean kiss too. Yeah, no. One stranger. No. Yeah, but it never mean nothing. No. Just a kiss. Never? I think so. Kiss. If you were a sex worker, how much will you charge? What kind of sex worker I mean? You think I say even that video? 52. Take a shot. Fucking proudly. Why this make that? You know, so you coulda make enough money if you have fun. 50,000. Hmm? Eh? You coulda make enough money. 50,000. 50,000 a night. Jamaican porn. Mi nah seh nothing next time, go seh mi cheap. Mek mi go drink this. 50,000 a night. A real rum and a water. But Miss Kesa. If you could have sex with one person in this room, so who drink so much rum already? Who would it be? Really? In this room? Mm-hmm. I know. Shade. Shade. See girl over here. Unu like breeding woman. Yeah, mi like. Who yuh seh, Tamar? Girl a pull over. Keisha she name. Keisha. I'm sure tell dem seh mi name Kay, yuh know. Okay, yuh name Kay? No, she know something fishy. Uh-uh. Eh, eh. What you talking about? It know something fishy fi true. What you talking about? Have you ever been caught masturbating? Never. Nuh answer that. Mi string somebody catch her. Look like she get catch, yuh know. Yeah, man, dem hold him, man. Ah! Weh yuh use? Guys, weh yuh use? Weh yuh use? Pole. Eh? Carrot. Yeah. I mek it rabbit vex. Ah! Di rum not even gone down good and a mek mi laugh. Unu answer, yuh ever been caught masturbating? Mm-mm. No, mi seh no. Drink, I drink a full of this time. No, mi answer, so mi nuh drink. Mi never get. Alright. So, yuh what? Dem catch yuh back yuh face? A who dat deh fi you? DJ. What do you like to be called in bed? Like when yuh have sex, weh yuh tell yuh partner fi call yuh? A deh something over deh right deh. Yes. Like when dem call mi name. Call mi babe. Serious thing, yuh know? Mm-hmm. Yuh nuh answer? Yes, baby. Mi a tek mi shot. Like when dem call mi name. A tequila shot, yuh know what come? Eh? Tequila. Yuh must vex. 'Cause mi know if yuh nuh pregnant, yuh woulda come inna di video. Woulda come inna, so things woulda Sade, see fi yuh. Full of the days. Dog, dem seh full of the days. No more, much a reach? 15. A so much question ask her. And then yuh want drink that. That God, now mi alone drunk. Mm-hmm. Have you ever thought about having sex? Yeah, yeah, yeah. Sleeping with the same sex? Whole heap a time. Yuh tell Ava seh go, go ahead. But mi nah go do it. Mi, I don't like sex. Probably yuh like find one other female attractive. That normal. Weh di oxy man seh? Drink. After mi. Yuh don't have to drink, yuh can answer. What, go on? Yuh don't know, mi seh no already. What you want? Weh yuh seh go on? Have you ever thought about sleeping with the same sex? Sleeping with what? Dog good deh, man. Yuh nuh answer. That means seh yuh deh go choose. What go on? If yuh want sleep with man and man, if yuh want sleep. Yuh ever think about fi sleep with one next man? No, put it back down, yuh tek it already. Well, if I see man, mi never hear weh yuh seh, man. Yuh never talk louder. Yuh voice too. No, but she come in yet. Yuh voice too low. Yuh talk loud. Come in. Yo, weh yuh seh a while ago? Have you ever thought about sleeping with the same sex? Zaya, wait, Zaya. No. She can't hear dem question. Yo, I saw you. DJ. Yeah. Just ask the question the same way. Have you ever done a striptease for someone? Nope. No. But I would like to. You guys should do those things. But I want to do it a lap dance. You never lap dance somebody? Mi never lap dance somebody. You lap dance somebody? Mm-hmm. Your boyfriend? Let me take a shot to your question. No, rub none inna my cup. Yeah. Yeah, it's still there. Hey, Zaire, what is up? What is up? Name the most illegal thing you ever do. Or drink. Drink. Coke. You take coke? You like Raatid. Yuh seh yuh never take coke yet, yuh too lie. Hold on, let me pause here a minute. Can you repeat that and come back again? Name the most illegal thing you've ever done. Casey. Yeah, we not talk about coke, yeah. No, just look in the camera. Take coke. You take coke. Mm-hmm. A joke. Coke. Exactly. You're not telling no joke. Don't take that. Don't take that. You're talking the truth. You take that coke. What you take? Me? Molly. No, I smoke weed. See there? Weed. Mi never smoke, mi never take no illegal. Unu fi just take a shot. No. This a question, unu fi take a shot. Unu waan go jail? No. We're not going to any jail. Alright, you tell her what we do. Eh? Alright, don't worry, I'm do. Oh. Name the most illegal thing you've ever done, Miss Kim. Take up somebody bicycle. Oh yeah, mi a tell. Mi ride a man bicycle tek it weh fi days, him cyaan see it back. What kind of thing? Mi buss people head. That not illegal. Nobody not illegal. Illegal, yeah. Yeah, yuh get lock up fi it. The most illegal thing weh mi ever do. Chop out people cane out of dem cane field. Tek weh people man. Miss Chin, one thing with people man. Well, easy, man. That means that not illegal. A dem thing deh alone mi get. Tek weh people man. Go no further. Tek weh people man. If yuh nuh want face when it come. See, yuh nuh tek it people man. Have you ever cheated? Wait for time. That Miss Chin. Yeah, yeah. You still a cheat though? No, no, yeah. No yet. Tell her, we can't. Boy, mi nuh know about Mi never cheat inna mi life. Mi left yuh and then cheat. Left yuh and then. Bun can't stop. So you cheat, you Bun cheat. Sweet. You, you never cheated. Yeah. Mi never steal treat. What? No. Can you do it already? I do it again. No, mi treat. Yeah, but mi not treat. Mi not cheat. Summer free. I'm mi loyal now. Cheat one time, you cheat again. No, mi never cheat. Mi backside. You say it already. You break up with dem and then do it and then deh back with dem. And that not true. Mi nuh member. Mi never cheated. I do what mi treat. You must have said proud. You cheat already? I don't know if you hide. Enough people cheat. Everyone a we cheat. Mi cheat pon test. Oh yeah, mi cheat pon test too. Mi ever cheat pon test, mi ever try, but mi ever tremble like mi nervous, like mi a go get catch. All inna mi hand, pon mi leg, everywhere. I still nuh pass. You want suck your feet? Yep. Most embarrassing nickname. Most embarrassing nickname. Lord God, mi can't say this after dem go call mi so. Wow. Alright, mi seh dem call mi. Stuffed duck. Miss Chin, that's for you? Dem call mi Chiney Duppy. Dem call mi, no, no, dem call mi what name. Dem call mi Banger. No, that not too. And one time when mi did trim off. It have to embarrassing, no? Embarrassing. One time when mi did trim off mi head, as mi come in, you know, one a mi cousin dem a laugh after mi. From that day, a young man dem give mi, mi bawl. Oh God. Mi embarrassed. You embarrassed. And when mi did a grave digging and Nathan come drag off the hat off a mi head, and mi neva really ready fi nobody see mi head so yet, you know. When mi did cut off mi head, you used to call mi man a school too. Alright. The video is totally long. It a go crap, so it a go. Have you ever eaten off the floor? How you mean? Boy, when mi deh a mi own a yard. If mi bulla drop, mi tek up that. Mi straight up chop, but when yuh deh own a yard, get chicken chopper, so right now yuh tek it up. No. You nuh tek up things off a road? Tek a shot. Tek a shot. Tek a shot. Mi tek a shot. Mi just waan tek a shot. Mi a tek a shot fi haters dem. True. Better tek two. One can. You have to name the person that you. You know, so we can do one thumbnail, so. You know then. No, I'm just. Oh. Oh, thumbnail, thumbnail. Oh, okay. What you check? Next. Dem are stop it. Next question. Who is the best person? You have to name the person where you have sex with. That's why mi throw out this. Mi nah go name him pon social media, 'cause maybe yuh nuh want. Just give one nickname and unu Which nickname? It have to be the person real full name. Full name so. Bad nuh name Ching Po. Somebody name Ching Po. Best sex. Or, what? Shot. Keisha, just turn this on your head. You just a lick and a spit in. Then look. You nah tek a shot. You nah drink. Look how much mi drink out of this one. This is full, you know. And mi done this, you know. Look. Still a lick. And mi drink coffee. No, brother. No, I Miss Chin. Tell her you nuh name nobody. Ain't shot. Yes, mi drink a shot. Mi go tek mi shot. You know seh that is not shot. You know seh from the game start, but true mi deh, mi nuh seh nothing fi drink it off. You nuh drink off, I sit down and chat about mi. But you don't drink coffee, yeah. That different. This is the last question. You nuh drink coffee, mi drink coffee. Stop kill yourself. If you can't name the person, unu have to drink the whole of this. Okay. Fi haters dem. A joke, man, a fi, and mi nah go talk. Miss Chin just want shot. Miss Chin just want drink rum. Zaya, stop shake the table, mama. Alright, ask your last question. The last question is? That's our last question. Unu nuh tek a shot. Mi tek it. If you don't want name the person, you have to take a shot. Eh? Yuh name mi person. Yuh know, Casey, yuh haffi name mi person. We gi yuh best sexy ever. Tek out di sweetie and tek yuh shot. And dat mi a go do, my girl. Drink yuh whole life. Turn it down yuh head. No, no. No. That was the last question. Yuh know, why empty? Yuh mad, come fi drink that. Need an out. Yeah. That come like a alcohol. Yeah, auntie again. No, sir. Auntie again. Where they find that today? Oh, yeah, drink. Mi hold on a drink. Two likkle ice water inna dat. Mi seh drink this fi mi. Shot this fi mi. A we a talk. And mi tek so much. Mi nah do it. We need to plan a beach trip. One beach vlog woulda nice. Yeah. Everybody end off the video with one shot. A thumbnail, a thumbnail. Oh, tek up unu car. Come we do thumbnail. Tek up a car. Be green and people deh so. No, people deh green. It a do. People, people, don't. No, I'm green. It nah do. Up and going. A from mi come and mi a see mi letter, man. God know. Hey, girl, man, this all is me. Yuh smell frowsy from mi come. Probably a prank him, a prank him, I think. Which prank? Casey, mi nuh understand Casey, yuh know. Yeah, I'm green, brother. Because dem prank, she a prank him and yuh did it. Oh! She a prank him. Casey, yuh chat too much, bro. Oh my, the girl can't chat. Oh my God, I don't mean make a prank me down. A prank, girl, if Casey talk. A prank, brother. Eh? We a whisper inna a man ear so far.